Yuk guys, kita terapkan etika batuk dan bersin yang benar ya. Namun sebelumnya, subscribe, like, and share dulu video ini. Saat kamu lagi batuk atau bersin, kamu bisa menggunakan 3 cara ini. Yang pertama, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Itu cara yang benar ya guys. Kalau yang ini salah ya. Cara yang kedua, kamu bisa menggunakan tisu. Setelah menggunakan tisu, jangan lupa buang di tempat sampah yang tertutup ya guys. Cara yang ketiga, kamu bisa gunakan masker. Karena masker bisa melindungi kamu dan orang-orang di sekitar kamu ya guys. Lalu, kalau kamu udah selesai menggunakan masker dan tisu, buang ke tempat sampah yang tertutup ya guys. Kemudian kamu cuci tangan pakai sabun.